Bir Bikram, Bubagra, bir Bikram, bir Bikram, Bubagra, bir Bikram, bir Bikram, Bubagra, bir Bikram, bir Bikram, Bubagra, bir Bikram. Ini Haishal 17 May 1947 no sini Tripura Hani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyo Thwi abonoduk sawino sing tini Maharaja Bir Bikram ni Simalwngo phaiyi sini borom gonang CM former CM chini MDC sok joto sing oro phaiyi sing Maharaj no Muito Khwlai Maharaj ni Simalwngo Khum rok bonglaikha tei 1 minute jing siring khaba tonglaikha tangingke chini Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jerobe chini Tripura sarok ni bagui tongno ni bagui je jingno thai kalang thamani tei jingno o hao chini siklarok no srairok no poreden bagui je education bo Tripura hani kurung jagao kalangi thangmabai bono jing thamani porebo bono jing hambai riwi kulpaya hai bagui chini 79th bini death anniversary o jing bono Muito Khwlai no tini oro Battala o chini Maharaja rokni Simalwngo phaiyi jing tini Khum bonglaikha Tripura ni lukurok no sungmono kainani musungo chini Maharaj songno sung Muito Khwlai nango tangi hingke o ha chini Maharaj songno protect khai chini jingno tongthani bagui orani nobar watui ha no use khai jing tini usugara sokpaikha kei financial jing tebo chini Maharaj songni o boni je khlai klangmani samurok no sung Muito Khwlai ni banta tei khlaiya ya bara samurok no tabu chini Maharaja বর্তমান chini Maharaja Kishore Manikyo chini Bubagra ni bisingtibo sung Tripura ni Tripura sarok no bahike protection riman asamung sung tabu khlailai tongo mai tini chini Bubagra Bir Bikram ni 79th Himan in death anniversary gai chengoro highlight chini Maharaja Bir Bikram welfare society ni phaising bishi brum no khlai phayo taklai bo phaigya karon Maharaja Bir Bikram welfare society nayo chini Bubagra ni mungno pura Tripura o pirna ni bagai agini siming chai to khaimani
tabuk suk jora chai tugui no tongo buskango bo je society ko sak pari sak chai tok nai ege tini bele kha tong thogo o ongkoni bisingo bo tamnai kha dukhoni bisingo bo karon chini katal titi edc o je hapang khamani pore chini cm sar phai kya tai ex cm tai minister sar bisu enge nini tai mdc chini twf ni president song phai thangja kam bage bele kha tong thoka chini bubagra no hamjangmani nukjago Inga Bubagra bir Bikram ni o Simalwng tini ni simingya jeng obono chai tonglai mani bolong tini ni simingya bo bisi burum no bo hage clean khakai ma phayo ekdom properly clean je obono naithokai tonnani asuk dini samani kuno phano khayat oroni mc rok inge tabuk buskang jora cm sarbai salai obono nailekha je buskango birthday to kahamka khainai plus mayor bai bo malai kok salai nai hine karon jeng rok samani to কোনো আসুক জরা ইয়া ওয়াইসা তো খলাইকা যে অবনো স্মার্ট সিটি নি আন্ডার কলাই হনে সামুং খাইনা হনে সামুং বো চ্যাংখা কিন্তু কোনি গজারা তেউসা হাইনা হাই সামুং বন্ধ খাইরে জাখা হয়তো আং ওয়ানসুগো অরনি রাংরি ন অন্য দিকে ডাইভার্ট খাইকে না কারণ ইয়াংনার অব তুইনি ইয়াংনার তুইনি আয়াংনার হংকাইনা পুরা টংথো কাই পার খাইয়ে ইয়াং বাই আয়াং লাইনা নংছে ব্রিজ রক খাই হইনা কবাংমা টংথো খাই রেখা সানজাং হাগা বড় কবাংমা আরো বেরালাই অবনো হইতামনি মায়া টংনাইবা কিন্তু অবনো খলায়া অবনি অর্থ আংওয়ান সুমা হতে কাইসানো যে অবনো চিনি ত্রিপুরা হাওয়া টংনাই রংনি বুসকাঙ্গো তুবিতি সানা মুচুং জায়গা হাতার হাক্তর जों নুবো কবাংমা নিনি চিনি মহাত্মা গান্ধী থিখানাই হিন্দি ও ভারত হানি বাগে করে গলাংনাই রংনি বাগে যে বাবে বংনি ক্রিমিনেশন গ্রাউন্ড নাইথকাই তনজাগো চিনবো তনো জায়গা চিনি বুবাগ্রাবো কিন্তু বংনি স্লাই কম হনেইয়া bongni slai ko tamne borobai baksa chini bubagrabo o hani bagra tongmani o hani bage boje khlai kalangmani obo no naithokai tonnani nangu he angkha chongu kintu tono jaiga to buskang jorao haino hai naithai jeng bahake thansa gai obono naithokai par khai ungkui talangman borok jototuk khaya sak jeng obono yakaya ma khainai obo jeskapan ma khainai obo naithokai ungkunani bagai jeng abo mco pressure khlainai Inge amsono sanam chungo buskang jora bade to phai tongo bade ni dino simingya bini thiman chalo pano oro phai ekbar phai nai thangja baidi o buskang ni lamaro agi je poristiti tongmani belai chaya tongmani kintu chungtini oro nini media team handi nini oro ni agotolao luku tongnai jara hamjangnai bubagrano phai oro asakai jeng samung khlailega jar phole tiniwo anytime phaidi tobo o jaga bubagra birbikrom nam sujorale berai thangai mano agiwo phaimiya nga amon bagai jotona haidi je bubagrano hamjangnai palbak sagai buskangni badena ekdom naithokai khlailai obono clean khlainai ekdom kahamgai tonnan bagai chengtai saitok lainai waisa saitok ma bai kono dino success maya je ingia sak chung saitok lai thanglai nei joto lukuni thane obono koimo hambai jotona